Latsho elo gwijo kwayilizela umlisela nomthinjana baxhela ixhwane bexhela iqhukwana kuba sifikanga sigalelekile singumthombo wolwazi i-ekhaya jikelele. Ngoko nje siyacela into yokubana khululani ezobhatyi ninyenyise umbhinqo kusekhaya nalapha. Igama lam ndim Lokholosa Kalubisi uNonkanyezi uMadlongothi. Ngoko ke mbukeli qiniseka into yokubana awugqusha lazi kuninzi esikuphathele kona namhlanje. Kodwa ke ndithe chuncembe yaba nenzwakazi yapha kwamageba uMamtshali. Mamtshali, uyaphila ntombi? Hayi, inzwakazi yakamageba iyaphila sana. Hayi, mayiphile, balindile ababukeli, phuthuma phuthuma Hayi, lapho. sikhona mbukeli. Ukubumbana kwehora lesithupha ekuseni kusho khona ukuthi sesifike qathathana engqayizivele yohlelo lwakho lwesidlo sasekuseni ekhaya jikelele. Uyakhumbula usakhulu samemeza ibhanoyi uthi ucela iphathele amaswidi? Yiwona-ke lawo esiwaphethela ey'nhlelweni zethu, amnandi ehla esiphundu kusile bo. Ukuyimboza ngenguba ngeke kukusize, nokuyilalisa njalo akusizi. Vele uvuke gubhu ulungiseleleke ukuya emsebenzini. Angithi bathi emsebenzini ngesikhathi beku-interview bathi, "Sir, are you going to be punctual?" Wavuma kakhulu nawe wathi yes. Shona khona-ke sila sizokuhlinzeka ngezemidlalo, umhlahlo wesimo sezulu, indaba eyishisa ibunzi kanye nokunye okuzoba ngumphako wakho njengoba ulungiselela ukuya emsebenzini. Njengoba-ke uMadlongothe eseshilo ukuthi sihamba sobabili siwuthwele lo mthwalo, sizokwazisa ngakho konke okwenzekayo-ke la ezweni sakhile jikelele. Njengamanje-ke mbukele ke singene kuyihamba phambili. There's a stone being thrown. At this stage, we're going to try and move back. Hayibo! Hayi! Kujikijelwe ngamatshe imoto abehamba ithimba leyindaba ze-SABC izolo ngesikhathi kuqubuka umbhikisho nodlame eDiepkloof eSoweto. The leadership of Congress of the People has been very patient with Deputy President, the former Deputy President Willie Madisha. Ukukhonjwa indlela kobe yiphini likamengameli weCope kuyibeka ngokusobala ingxushunxushu eqenjini. Akuqalike lapha ngoba kuke kwahlutshulwana nangamankomane kweminye imihlangano yeqembu. It's also based on performance. If you look at the Motsepe Foundation Championship, the only thing that we are all fighting for is promotion. Iqela leBlack Leopards liphinde labuyela kwiMotsepe Foundation emva kokuba lithenge istatus. Eli qela lakhe ladlala kwi-PSL kwiminyaka edlulileyo. Sanibonani babukeli, nginibingelele ke. Igama ngumxolisi wakwaMasango, umethuli weinhlelo zala e-SABC. Sesime ngomumo ke ukuthamela isiqephu sanamhlanje sekhaya jikelele kanye noNoxolo noKholosa. They've got us covered: news, sports, entertainment nako futhi konke okuningi. Today's show is action packed. Iqala njengamanje, ithokozele. Bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela abantu abathathu kulandela imibhikisho enodlame equbuke elokishini laseDiepkloof eSoweto izolo. Kulesi sigameko kujikijelwe ngamatshe imoto yethimba leyindaba ze-SABC, kwaphangwa neloli elithwala amanzi amponjwana. Izakhamuzi zasehostela laseDiepkloof ziphinde zayigxoba futhi namhlanje ekuseni, zavala imigwaqo ngamathayi avuthayo kanye nemfucuza. Zikhala ngokuthi ihostela ezihlala kulo selilidala lingawohloka noma yinini, ngakho-ke zifuna livuselelwe lifakwe nogesi noma uhulumeni akhe izindlu ezintsha. Kunjani? Kubi kubi kubi, akusinto engahlala umuntu le. Bese kuthiwa kune human settlement. If kuyi human settlement, why benza bekube animal settlement? Phela le manje sekuyi animal settlement lento. Leli isonto lesithathu izakhamuzi zibhikisha, kepha izimfuno zazo zishawa indiva. Inkinga eziningi kahle kahle la sisi, amathoyilethe iyinkinga, indaba zezindlu-ke kade zikhulunywa, isiphetho sakhona sisibone ukuthi yikho-ke umphakathi usugcina usulwa nje. Nakuba amaphoyisa omkhandlu waseGoli ekwazile ukuhlakaza iqulu labantu okwesikhashana, kepha isimo siphinde sashuba kwadingeka ukuthi adubule ngezinhlamvu zenjoloba, kwachaphazeleka nemoto yethimba le-SABC. Siyaxosa kakhulu ngokho kwenzekile, sixosa kakhulu ukuthi nigcine senivika amatshe imbokodo. Abantu laba baphuzela utshwala bade bebuluthe etragini. Amaphoyisa azoqhubeka nokuqapha isimo njengoba izakhamuzi zifunge zagomela ukuthi zizoqhubeka nokubhikisha. Ugxothiwe lowo bengusekela mongameli weCope Willie Madisha. Isigqibo sokumgxotha sithathiwe kwintlanganiso ibibanjwe ngecawe yikomiti kazwelonke eliqela. Ingxabano ibukeka iqhubeka kuleli qembu eliholwa nguMosia Lekoti Congress of the People. Uma uzokhumbula kahle, kwakhala inqindi ngesikhathi kunesithangami sabendaba esasibanjwe nguye umholi waleli qembu ngoNcwaba nyakenye eBoksburg eGauteng. Manje ibhantshi ligcwala umoya kobe yiphini likamengameli waleli qembu Willie Madisha. Ibamba likanobhala jikelele weCope Eric Mohlapamas uthe iqembu kade liyibekezelela indlela akayiphatha ngayo uMadisha. The wheel of justice has been grinding very slowly, trying to accommodate him, trying to make sure that we can mend the relationship. But unfortunately, it wasn't meant to be. And for that matter, the decision taken by the Congress National Committee yesterday was to terminate his membership. uMadisha wake wamiswa kuleli qembu ngoNcwaba nyakenye emva kokungaboni ngasolinye nomholi weqembu Mosia Lekota. Lokhu kwenzeka emva kokuthi uMadisha eveze ukuthi umholi waleli qembu uyahluleka ukwenza umsebenzi womholi njengoba enenkinga yokugula. uMadisha noMzwanele Nhleko oxoshwe naye bachazwe njengabantu bekulindelekile ukuthi bawuthole lo mvuzo kulandela indlela abayiphatha ngayo. uMadisha kakaphawuli ngalolu daba, kanti i-SABC isalandela lolu daba. Hope, I want to say, shall be there with you until death. Silindokuhle Ngidi, endabeni ze-SABC. Iphalamende lithi usomlomo wesishayamthetho sikazwelonke uNosiviwe Maphisa Nqakula kanye nosihlalo omkhandlu wezifundazwe kazwelonke uAmos Masondo bazoba nomhlangano nenhloko yamajaji umehluleli uRaymond Zondo kusasa. Lokhu kuza emva kokuthi ngesonto eledlule ijaji uZondo labeka amazwi ahlabayo malungana nokuthi uma kungase kube nelinye ihlandla lokugwamandwa kwamandla ombuso, iphalamende liyohluleka ukunqanda lokho. If another group of people were to do exactly what the Guptas did to pursue state capture, if another group were to do the same, Parliament would still not be able to stop it. Intetho kaZondo khange yehle kakuhle kwabanye abaqulunqi-mthetho. He has overreached in terms of trying to tell Parliament what to do in a very attacking manner. Parliament has its own internal arrangement and procedures on how to implement findings. It is unfortunate that he attacked Parliament the way he has done. With due respect to him, we are a constitutional country and therefore we respect constitution. We can't tell him how to handle matters of justice. Ipalamente ithi injongo yale ntlanganiso engxamisekileyo kukucacisa ukungaqondi kakuhle kwejaji eyintloko malunga nento eliziko eliyenzayo ukumilisela izindululo zekomishoni yokubanjwa ngobhongwane kukarhulumente. The presiding officers of Parliament are fully aware of their constitutional mandate and the need to collaborate and work harmoniously with the judiciary. And this meeting will be an important step towards strengthening the relationship between the judiciary and the legislature, as well as fostering public trust and confidence in our democratic systems. Abo baza kuba yinxalenye yale ntlanganiso banethemba lokuba iza kunqanda ukugibiselana ngamazwi esidlangalaleni phakathi kwejaji eyintloko kunye nabanye abaqulunqi-mthetho. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC. Sixolise mbukeli ngaloo nto. Ethetha ngomba wengxushungxushu eziphakathi kwelizwe laseRussia ne-Ukraine, owayengumongameli weli uThabo Mbeki uthi imizamo yenkokheli leqela lamajoni aseRussia iWagner Group uYevgeny Prigozhin wokubhukuqa iMoscow ibihleli izophanza nanjengoko le nkokheli ingakhange ixhaswe ngumbutho wemfazwe. UMbeki ke bethetha nejelo losasazo iSABC njengoko naye wakhe waqeqeshwa njengejoni ngexesha lengcinezelo. I saw the news that there was the Wagner Group, in a sense, was rebelling against the government. I didn't take it seriously because my sense was that this was a hopeless venture on the part of whoever was responsible in the Wagner Group. that whatever they were trying to do was not going to succeed, because it was not going to be supported by the Russian army as a whole or the population. It won't get any support in the country. And there's no way that the Wagner Group on its own could have produced any meaningful change in Russia. It couldn't. So I really, from the beginning, didn't. I said it, but they were playing some silly game, which was not going to take them anywhere. Njengoba iNyuvesi yaseNingizimu Afrika ibigubha iminyaka eyi-150 yasungulwa, ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Nzimande uthi kufanele kuthathwe izinyathelo ngokushesha ukuxazulula zonke izinkinga ezikhungethe lesi sikhungo. Lo mqulu wombiko onamakhasi ayi-300 wahlanganiswa usolwazi uThemba Mosia. Waveza isithombe sesikhungo esikhungethwe izinkinga zemali, ubuholi kanye nezinsolo zokusatshiswa kwezisebenzi. Lo mbiko waphakamisa ukuba kususwe umkhandlu owengamele le nyuvesi. This institution really runs the danger, one, of losing its reputation and even actually going down. So I'm very determined that also we act very soon to take the necessary decision on what needs to happen to address these challenges so that UNISA can have another 150 years. Iphini likamengameli uPaul Mashatile wethule inkulumo kulomgubho. Uthi lesi sikhungo kumele sinikwe ukwesekwa okwefanele ukuze sixazulule lezi inkinga. As we set new goals, we must work together to resolve existential challenges such as the following: continued lack of access to quality education, that's still a big challenge in our country. Inequality in education. There's also a big problem, Minister Nzimande, of high dropout rates. So we need to deal with that. Uchancellor wase-UNISA nowayengumengameli wezwe uThabo Mbeki uthi lezi zixazululo kumele zize ngokushesha. Every patriotic South African should be worried by the apparent decline in the prestige of UNISA, but the collapse should induce earthquakes in our heads. Students whose circumstances, including inadequate financial resources, family responsibilities, or lack of space at contact universities, have been able to pursue their studies through UNISA. UMbeki uphinde wagcizelela ukuthi wonke umuntu unalo ilungelo lokuthola imfundo. Iintsapho zabantwana abangama-21 basutywa kukufa ngexesha lentlekele yaseNyobeni zithi iziphathamandla zaseMpuma Koloni akufanelekanga ziphinde zivumele abanikazi bale ndawo benze naluphi na ushishino kwesi sakhiwo. Abazali, abafundi kwakunye nabahlali bebenxunguphele kwisikhumbuzo sabaswelekayo kwintlekele yaseNyobeni. Abazali bathi abakaxoli indlela okuphethwe ngayo ukusweleka kwabantwana babo, ingakumbi ingalo yomthetho. Into asuke bayenza, bavulela laa mntu waseNyobeni into yoba makaphinde athengise. Bathi xa bethetha uthengisa, uthenga ama-empty awathengise. Ngolwam ulwazi bekufanele laa nto leya ivaliwe totally kuba isesecourt. ULiquor Board bekufanele uyivalile, qha asinarhulumente, because ngeJune 16 ngelaa xesha ndibona into yokuba kwenzeka laa nto. Iziphathimandla zithi akukho mthethweni ukusebenza kwendawo eNyobeni. Enyobeni Tavern isavaliwe, izawuhlala ivaliwe, abanakukwazi ukuthengisa utywala at all njengoko sayivalayo singu-Eastern Cape Liquor Board kude kube kugqitywe zonke into efanele uba ziyenziwa ukuzama ukuphanda nento yokokuba bevela ekhothi ngoku abanikazi balaa tavern. Imibutho ezimeleyo yasekuhlaleni ithi indlu yowiso-mthetho kufuneka ipasise umthetho sihlomelo wotywala ukuqinisa imithetho yentengo nentengiso yotywala. This bill will effectively mean that we will have strengthened legislation for the sale of alcohol in the country, and it would mean that we wouldn't see things like alcohol advertising being as prevalent as it is. But we also need a coordinated whole of government approach to address underage drinking. Abazali babantwana abaswelekayo baceba ukusungula umbutho ngenzingeniso ngenjongo zokulumkisa nokufundisa ulutsha ngobungozi bokusela utywala. NdinguSidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Umasipala weTheku usuqale umkhankaso wokuqeda ngezindlu zangasese zomgodi. UNomusa Mhlongo waseDazenhoek entshonalanga yeTheku ungomunye kubantu abangu-400 abahlomule ukuthola izindlu zangasese ezingayinukubezi imvelo. Umndeni wakhe usuhlale lapha iminyaka engaphezu kuka-40. Uthi babengakhathazekile ngokuhlanzeka kuphela kodwa babehlalele ovalweni ngokuphepha kwezingane. Manje lo gogo oneminyaka engu-81 uthi akakhathazeke ngalutho. Le ndlu yangasese isebenzisa imishini ehlanza ngamanzi ahlanzekile noma amanzi aseke asetshenziswa phambili. Kubuye kukhongozelwe nawemvula. Asifuni abantu bazosihlupha ngoba liyasebenzisa lisithuthisa amanzi. Sithi abafikayo ashona umuntu kadlula ngomgwaqo ufuna ukuchama. Sizododilika vese ligcwele nje. Siyabonga nje nami meseligcwele ngempela mina angazi ukuthi ngalakhiwa umkhulu washo no 1995 97. Kulobuchwepheshe kuthiwa lezindlu zangasese azinukubezi imvelo njengoba kunemigodi emibili embiwe, nokuthi kulinganiselwa eminyakeni emihlanu ukuthi kugcwale umgodi ngamunye. Nezindlu zangasese zomgodi ezibalelwa ku-30,000. Uhlelo lwethu njengomasipala ukuthi siziqede nya lezo zindlu ngoba sifisa umndeni nomndeni ube nendlu yangasese sesimweni esifanele. Umasipala uthi lolu hlelo luzosatshalaliswa ezindaweni ezifana naseMfume, uMlazi, Itshelimnyama kanye naseVerulam. Kanti zingama-400 izindlu zangasese esezakhiwe okwamanje. Mlondi Rhadebe, SABC News eThekwini. Umzamo wokubanjwa kwezidumbu zabo bomba ngongekho semthethweni esivakale kumgodi waseVirginia eFreyistata kusamisiwe ngenxa yamandla ezinga lerhasi eyingozi ephuma emgodini okubanjwe kuwo izidumbu ezingaphezulu kwama-30 nabavela eLesotho. Umphathiswa wezimbiwa uGwede Mantashe ebebambe emgodini uye wabahambela ngecawe eyokujonga esi simo. Ungqongqoshe uGwede Mantashe obehambele emayini udalule ukuthi kungenzeka kuthathe isikhathi eside ukutakulwa kweyidumbu ngenxa yegesi eyingozi okuyiyona eyaqhuma ngaphakathi emgodini wemayini. Having a new external intervention to that of illegal miners, which is not a mining activity, it is a criminal activity. I want to emphasize that illegal mining is not a mining activity, it's a criminal activity. Ungqongqoshe uhlonze inkinga yabagubha izimayini ngokungemthetho njengehlava ehlasele zonke izimayini ezingasasetshenziswa. They get into accidents, die in numbers. There is suspected 31 here. I can tell you, if we ultimately reach that area, we'll find more than 31. In Krugersdorp, we saw the death of 21. In Gloria, we saw the death of 17. Those numbers vary from mine to mine, meaning that illegal mining is actually, I described last week, as soldiers who attack our economy dying in combat. Inhlangano ebhekele abagubha ngokusemthethweni ithi sekuphele iminyaka inxenxa uhulumeni ngokuthi abahlinzeke ngezimvume zokumba izimayini. We are calling today on Comrade Gwede Mantashe, our minister, to say that they must speed up the process of legalizing and formalizing small and small-scale miners in South Africa. Ungqongqoshe uMantashe usephakamise nokuthi uhulumeni waseNingizimu Afrika nowaseLesotho basungule uhlelo lokubambisana oluphuthumayo oluzolawula inkinga yabagubha ngokungemthetho ezimayini. Luvalele uphezulu uhwebo lwerandi eyimakethe. Irandi libiza u-18 rand 66 edoleni laseMelika, libe u-23 rand 70 cents kupondo, kanti lingu-20 rand 35 cents kwi-euro. Ipula laseBotswana libiza u-1 rand 38 cents. Kanti uma ngabe sibheka e-JSE, ivale inkomba yezabelo iphansi. Igolide libiza $1,931 i-ounce, iplatinum libiza $918 i-ounce, oyela ongahluziwe ubiza $72.80 umphongolo. Siphinde sinamkele nisahleli nathi apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Xa sihlabela mgama ke, umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi unethemba lokuba umbutho wakhe uza kuphumelela unyulo lukazwelonke lonyaka ozayo ukuba nje umanyana ngendlela owenze ngayo kwinkomfa yesithoba yobunkokheli eNtshona Koloni ebibanjelwe eKapa kwiveki ephelileyo. OkaRamaphosa ke uye wayincoma indlela aziphethe ngayo amalungu alo mbutho ngethuba esenza intetho yokuvala le nkomfa. Xebe ukuvula. Nakuba le ngqungquthela yokukhetha ubuholi be-ANC eWestern Cape iqale yabambezeleka, igcine ikwazile ukuhlala lapho kukhethwe khona uVuyiso JJ Charlie njengosihlalo weqembu, uSharon Davids njengephini likasihlalo, uNeville Delport wakhethwa njengonobhala, iphini lakhe kwaba ngu-Ayanda Barnes, kwathi uDerek Appel wakhethwa njengomgcinimafa kulesifundazwe. Iningi liyazibuza ukuthi ungubani losihlalo omusha we-ANC kulesifundazwe. The chairperson of the ANC is a son of the ANC, is an activist of the movement, participated in the Student and Youth Congress, and at some point served as Secretary General of COSAS and was elected here as provincial chairperson of the ANC Youth League. Ubuholi obusha buzibekele umsebenzi wokuletha ubumbano eqenjini, ubuqotho kanye nokunciphisa ukwesekwa kwe-DA kulesifundazwe. One of the key issues and priorities within the ANC currently is first to unite the ANC itself within all structures, build a strong relationship with all our NGOs out there in different regions, also making sure that we have a good relationship, working relationship of all our alliance structures within the Western Cape. Secondly, we must now go and focus on a plan to dislodge the power of this mighty DA in this province. Ethula inkulumo yokuvala ingqungquthela, umengameli weqembu Ramaphosa utuse ubunye obukhonjiswe izithunywa kule ngqungquthela, wabe senxusa ukuba kunxenxwe abantu abafanele kuba amalungu eqembu. We need leaders who have the confidence and the trust not only of our membership but the people that the ANC serves, where we have come from. We need leaders who do not owe their position to factionalism, to patronage. We need leaders who have not rallied on gate or relied on gatekeeping. Usihlalo omusha weqembu esifundazweni nomengameli uRamaphosa banxuse ubuholi ukuba buqinisekise ukuthi buyaphela ubuqembu qembu bangaphakathi. Ukuwuxovula banzi lo mba wenkomfa ye-ANC eNtshona Koloni kunye nekamva layo, siye sakrweca ke umhlalutyi wezopolitiko uGqirha Ntsikelelo Breakfast. Masikubulise, Breakfast, kwamkele enkqubeni ekhaya jikelele. Ndizibusele komsasazi. Enkosi. Siyafumanisa into yokubana uVuyiso JJ Tyhalisisu uye kanti akatyunjwa ngamasebe kodwa utyunjiwe ngexesha lenkomfa ebetha inkokheli yombutho kwipalamente yaseNtshona Koloni umnumzana Cameron Dogmore. Ingaba esi siganeko besilindelekile kusini na? Hayi msasazi, abantu abanintsi esi siganeko sibothusile, kodwa ke funeka abantu bamkele iziphumo zentando yesininzi. Nangona ngoba amasebe athethile, nangona at a strategic level ngenxa yobume beNtshona Koloni, kum ibizawuba ngcono into yoba ngaba kunyulwe omnye umntu ongekho mnyama, ngoba funeka uzibuze umbuzo uba ngaba ingaba obukhokheli bunyuliweyo buzawukwazi uku-appeala to ezinye ii-communities na, and aba bantu bazawukwazi ukuxhaswa ngabanye abantu abazintlanga ngeentlanga, not only abantu abamnyama. But ke amasebe e-ANC athethile, imeko yilena iyiyo. I-ANC khange ibe nabukhokheli for the past 8 years, so kuyaqala uba ngaba kubekho ngoku zawuthi ke si-stability, so inoxanduva loba ngaba njengoba ngaba umongameli uRamaphosa betshilo kunye no-chairperson uTyhalisisu kunye nomnumzana uMbalula uba ngaba i-ANC funeke ibumbane, but i-ANC. Inomcelimngeni omkhulu because ine-competition etough from i-Democratic Alliance ezigwagwisayo into yoba ngaba yona iyakwazi ulawula oomasipalati kunye norhulumente wephondo. So izawuthatha ixesha into yoba ngaba ke ngoku i-ANC mayipose threat to i-DA, but I think umongameli noko uyancama xa isithi uba ngaba bazawuwina unyulo oluzayo lephondo. Noko I think makaziphe nje ixesha because kaloku khange bakwazi into yoba ngaba bafunctione as a unit for ixesha elide. Dr Breakfast, uthetha apha into yokubana yiminyaka 8 lo mbutho we-ANC ungenalo ulawulo. Ingaba mhlawumbi yeyiphi into eyaziwayo nguVuyiso Tyhalisisu, kwaye ucinga ukuba anganako ukuzisa umanyano eNtshona Koloni njengoko uchaphazela into yokubana kukho nemeko yobuhlanga ngenxa yobume beliphondo? Well, umnumzana uTyhalisisu akaziwa kakhulu, but ke abanye abantu bathi usuka from iDullah Omar region. Even i-nomination yakhe okanye unyuso kwegama lakhe into eyenziwe from the floor. So that's why bendibuza umbuzo uba ingaba obu bukhokheli bukhoyo ngoku buzakwazi na uappeala to, sawuthi, ezinye ii-communities outside i-ANC, because i-natural okanye i-normal into yoba ngaba xa ubona abantu abaziinkokheli uzibuza umbuzo, ingaba abantu abafana nam bakhona na kobu bukhokheli na? But ke akho nto inokwazi ukwenziwa, iziphumo ngezi. But I think i-ANC inoxanduva uba ngabaqala phakathi kwayo isorte out okanye ideale with ungavisisani kwamalungu ayo, then izawukwazi ke ngoku upose threat to i-Democratic Alliance. But andiqondi uba ngaba iza ingawina unyulo kusekutsha. We must remember the reason why i-ANC last time yawina unyulo eWestern Cape, it was partly because of Ibrahim Rasool. So you can see uba ngaba i-issue ye-race, not racism, but the issue ye-race ibalekile indlela abantu abavota ngayo. Ubuhlanga. Sifuna ngokungena kumba woqhekeko kumacandelo ephondo. Ukhangeleka ngathi wenza ixhala kwiqumrhu elikhokhela kwinkomfa, apho siye sabona elinye iqela elizibiza ngokuba zii-Rurals for Change nelikhokelwa nguye uLerumo, naye owala ukutshunjwa kwakhe emva kokuba echongiwe ngexesha lenkomfa. Ingaba, Dr Breakfast, ucinga uba oku kuzawudala ingxaki kwisihlalo omtsha? Andikazazi izathu uba ngaba why khange afune uchongwa, but xa kunantsika kuchongwa iinkokheli ze-ANC, kuya thethwanwa, kukhokhaswe uba ngaba hayi, savote ehlobo nehlobo nehlobo nehlobo. So long as umuntu engakhange ablockwe from uba ngaba makastende, akho nto wrong apho. So if ukhange afuna ustenda, yi-choice yakhe, but I don't expect uba ngaba ezi results zithathwe zisuke enkundleni yamatyala njengoba sidla ngobona kwezinye indawo, and i-ANC inexesha elincinci gqithi ukwenza kakuhle. So well, in the positive, I mean, besides the fact that u-chairperson ngumuntu omnyama, but at least usecretary ngumuntu osuka kwenye i-community, bakhona abanye abantu, so at least khona la reflection of abanye abantu abangasingabantu bamnyama, which is good. And what I like kwi-speech sakamnumzana uTyhalisisu, uthe uba ngaba bazawuhamba kwii-regions zonke bebamba imihlangano ye-ANC, which is good. So uyatsho into yokubana i-diversity inokulungela eli qela neliphondo. Kuyaphawuleka, mnumzana uBreakfast, into yokubana akukho zinzo ephondweni ngokulibaziseka kwenkomfa le ibikhona ephondweni. Wena, Dr Breakfast, ungathini ngaloo nto leyo? Yes, Msasazi, we must remember the last time i-ANC in a leadership, ngexesha laka Marius Fransman, that was in 2018, the last time bene bukhokheli. So okokoko ku operate i-task team. Nale task team, if ubumamele i-report ibinikezelwa pha, bekusithiwa uba ngaba even i-HQ kanye i-headquarters ye-ANC. Besinganikezeli inkxaso enough. I remember kwi build up to unyulo lango 2019, kwakusithiwa uba ngaba i-mother body ye-ANC zange inikezele inkxaso e-enough kugaya unyulo kwi provincial task team yase Western Cape. That's why khange ba-performe kakuhle. So kudala benayo ke inantsika imicelimngeni. So zinto funeka, I think, i-national leadership ye-ANC inoxanduva to give a support to le leadership ikhoyo ngoku. But yes, unyanisile uba ngaba the fact that iqale kade i-conference, I think enye isizathu is because kuthiwa i-venue ye-registration ibi different from i-venue apho inkomfa ibanjwe khona. So enye i-venue ibikwenye indawo, enye i-venue ikwenye indawo. I think nale into nayo iye yaba negalelo kule nto bayiqale late i-conference. Uyaqinisa kakhulu wena, Dr Breakfast, into yokubana mininzi mhlambe imicelimngeni lembutho we-ANC othi ujamelena nayo. Ingaba mhlambe oku kuzawuchaphazela njani lo mbutho, kwaye bangenza njani uqinisekisa into yokubana they win back abavoti? Sisazi, besides i-issue ye-race, enye i-challenge ye-ANC is that, masibe honest, kwii-municipalities apho ilawula khona iyathanda ufumana i-reports ezingancumisiyo kwi-Auditor General. So kukho ingxaki nendlela elawula ngayo nongazisi inkonzo eluntwini. Loo nto ibangela abantu bangafuni uyoyivotela. Now ndiyakholwa into yoba ngaba kukho i-connection between uzisa inkonzo eluntwini nendlela abantu abavota ngayo. If inkonzo awuzizisi eluntwini, abantu baye bathi stay away from i-polls okanye uyovota because abaxolanga. So i-ANC mayinga-expect abantu babayivotele because zawuthi i-liberation movement okanye ngumbutho walwela inkululeko, but ayizisi inkonzo. So even nayo inoxanduva uba ngaba itshintshe indlela enza ngayo xa ilawula, i-deploy okanye ise abantu aba right xa ibafaka kwi-positions ezi-strategic. Otherwise mayilibale if ifuna uphucula indlela abantu abavota ngayo, if ayifaki abantu aba-right and ayi improve inkonzo eziza eluntwini. Lilonke, Dr Breakfast, inkonzo phambile. Kuyaphawuleka into yokubana i-ANC kweli phondo leNtshona Koloni igqibele ngokunyula usihlalo wayo sisigxina, umnumzana Marius Fransman, nothe wajongana nemicelimngeni emininzi nezityholo ngexesha lokuba elawula. Ungatsho ukuba oku kwaba unelifuthe elibi kweli phondo? Yes, that's why ngindatsho uba ngaba after umnumzana uMarius Fransman wakhutshwa ngo-2008 ngenxa yezi zityholo, I think yayinto well, akho nto wrong xa kuthiwa umntu khangaziphathe kakuhle, so makakhutshwa. Okay, I understand le into, but zange ivale esasikhewu ngokukhawuleza. I-ANC yasiyeka for iminyaka eminintsi, for 8 years. Loo nto leyo yaba negalelo kwindlela eziphatha ngayo. And njengoba busovile uba ngaba amasebe e-ANC awana programs, awasebenzi. So inomcelimngeni msazi i-ANC, but i-DA, yes, inazo indawo eqholela kuzo, but iyazama kune-ANC, i-reality leyo, in terms of uzisa inkonzo. But the only thing ene challenge ngayo ngumcimbi wobuhlanga nje pha napha. But i-ANC yona inoxanduva olukhulu. I-step sokuqala, mabadibane, babumbane, then bakwazi uya phambili. Ngethuba evala inkomfa, umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uye wayigcinanisa, wayibethelela into yokuba abantu basayithanda i-ANC kwaye bafuna ukubuyela kuyo. Ingaba loo nto inokufezekiswa xa ujonga okwenzeka kula maphondo afana neNtshona Koloni, njengoko sowuchaphazela into yokubana kukho ungavisisani phakathi kwamaqela nezinye iimeko ezifana nobuhlanga, kwaye ukhokhelisa phambili into ye-diversity? Ewe, msasazi, abantu bayayithanda i-ANC ngoba ngumbutho owalwela inkululeko, ngumbutho omkhulu. Kodwa abantu abazovotela i-ANC ngenxa yaloo nto leyo, ngenxa yoba ngaba kusetyenziswa igama lakatata uMandela, laka-Oliver Tambo, lakatata uSisulu, if abantu bafakwe kwii-positions zolawula abazisi inkonzo, abayi yenzi le nto imele uba bayenza and aba singumzekelo, yes, asoze i-ANC yenze ngcono. I-ANC, masibe honest, ayikhange yenze ngcono kule minyaka sisuka kuyo. Bayalwa phakathi kwabo, kukho zoba kubiwa imali. Umzekelo, ngoku kwesinye istory, I know asidiscuss le nto saka deputy president we-ANC, indlela aziphatha ngayo, indlela aphila ngayo. Abantu bajonge izinto, baqonde, "Yho, hayi, aba bantu abasihoyanga mos thina, why funeka sivotele bona?" Nantso yeyona ngxaki ye-ANC leyo. So yes, abantu bayayithanda, but indlela eqhuba ngayo xa ilawula ayincumisi, msasazi. Masibulise, I mean, masamkele kwaye sibulele ngexesha lakho, Dr Pretorius, ngale ntseni. Enkosi, msasazi. Hayi ke mbukeli, lowo besithetha naye nguye kaloku ugqirha Ntsikelelo Breakfast, ongumhlalutyi wezopolitiko. Besixovula kaloku umba wenkomfa wephondo laseNtshona Koloni ngawo umbutho we-ANC. Ngoko ke masithi qhu evenkileni, qiniseka ugqusha lazi, siyabuya emva kwale ntengiso. Enkosi ngokuhlala nathi, nesasibukele kaloku si ekhaya jikelele. Ngoku ke singena kwezemidlalo. Iphumile imfihlo yebhola ekhatywayo kweli qela laseLimpopo. IBlack Leopards ibuyele kwiMotsepe Foundation Championship emva kokuba ibihlehlisiwe kwileague engezantsi kwinyanga ephelileyo. Iqela leBlack Leopards lithenge istatus seCape Town All Stars ukuze libuyele kwiNational First Division. Usihlalo ke weli qela osandula ukonyulwa, uTshifhiwa Thidiela, uthi inkqubo yokuthenga istatus ibinde kwaye iqaqamba. Lidodaduba akusekwekucala ukuthi lidliwe yimbazo, kanti leli cembu lihlale nako lokusemandleni ukuthi liyabuyela ku-Premiership. Noma kunjalo, isizini ya-2022-2023 ayikabi nguleyo lenhle nakancane, njengoba leli cembu lidliwe imbazo nakuMotsepe Foundation Championship. Balandzeli labaningi bathi tonke letinkinga letibukene lephathi tibangelwa ukuthi itsengisa abadlali abamcoka kuleli cembu. Kule minyaka lengcile, badlali abanelikhono bebalishiya leli cembu, lekufaka ekhatsi Lesedi Kapinga naKhuliso Mudau, lebese bathengiselwa emacembu aku-PSL. Kepha abaphathi beLeopards bagcizelele ukuthi ngeke beme endleleni yabadlali nabafuna emadlelo laluhlata. I don't think with players movement it's something that we need. It's something that we actually want to do even more. We also need to accept and understand our positions and type of teams that we are. We do not mind to be like a bridge. Baphathi baleli cembu bakhulume kabanzi ngebaqeqeshi baleli cembu, kanti Thidiela uthi ngeke bagcine lithimba lelingendi kahle. It's also based on performance. If you look at the Motsepe Foundation Championship, the only thing that we are all fighting for is promotion. Kusenjalo, umlandzeli weBlack Leopards Ezekiel Singo bekagcwele ngenjabulo kuva letindzaba leti. Ri khou pfa ro takala nga maanḓa ngauri hoṱhe ra vha ri khou tshimbila hone ro I'm so happy. It was not easy walking in the streets as a Black Leopards fan, but I have to thank the Thidiela family for rescuing us. Pfufhifhadza ndi sokou funga ri u tea u livhuwa na muṱa woṱhe wa Thidiela na vhutshaimene vhe vha ri ita vhathu. Lidodatuba kulindzeleke ukuthi limemetele litsimba lelitawuhola licembu kulamalanga latako. Umdlali wakuleli wegalofu uTristan Lawrence unqobe isicoco somqhudelwano iBMW International Open eMunich, eGermany. Ompetha bomhlaba ebholeni lombhoxo, amaBhokobhoko, asephothule isonto lesibili esenkanjini yokuyilolonga ePitoli. AmaBhokobhoko azobhekana neWallabies emdlalweni we-test wokuvula emqhudelwaneni i-Rugby Championship eLoftus Versfeld mhla ziyisishiyagalombili kuNtulikazi. Umqeqeshi-ke weqembu uJacques Nienaber uthi konke kumi ngomumo mayelana namalungiselelo alo mqhudelwano. Ukubheka nje kabanzi lolu daba, sixhumana noThando Gqamane, ongumhlaziyi wezemidlalo emsakazweni ongaphansi kwe-SABC Umhlobo Wenene FM. Thando, sikubingelele, sikwamukele ohlelweni. Mandibulise kuwe Maxoli, ndibulise nakumphulaphuli nakumbukeli jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi ube nathi namhlanje ekuseni. Mfoka Gqamane, awukusitshele engabe ahamba kanjani amalungiselelo amabhokobhoko njengoba kubhekwe emqhudelwanweni i-Rugby Championship? Ya Maxoli, no nangona kukho ixhala lokokubana uSiya Kolisi, ikapteni yeli qela, lizoba yinxalenye yazo i-Rugby Championships, preparations zihambe kakuhle kakhulu Maxoli, andizuphosisa. Ever since kuphele i-United Rugby Championships, bekumane kubizwa a series of camps. Loo nto ithetha into okokubana ibanike i-opportunity yobana bajonge abadlali abohlukileyo ngamaxesha awohlukileyo. Abanye abadlali bebesadlala kwi-Currie Cup, bayekwa bona, but balifumene ixesha lokuphumla bonke abadlali abadlalela iSpringboks, kuba bebekade nesizini yonke bemane bebizelwe ecaleni, kuthiwe phumlani ngoku kwezi veki ezimbini, zonke iSpringboks mazingadlali, kwaye babizelwe ecaleni bayojongwa into okokubana kumaxa bendawoni ngoku, fitness wise, conditioning wise, in preparing for i-Rugby Championships kunye ne-Rugby World Cup elandelayo. Ingabe imqoka kangakanani ke lemidlalo emithathu yamabhokobhoko kulomqhudelwano ngaphambi phela kokuvikela isicoco kowendebe yomhlaba? Ya, imqoka kakhulu wena Maxoli, kuba jonga indlela uJacques Nienaber noRassie ebenze ngayo, it's almost the same way ebenza ngayo ngo-2019. They pushed the 15 players to go and live and stay in New Zealand to prepare for the second game in New Zealand before they even played the first game against Australia at Ellis Park in 2019. So nakulonyaka it's going to be exactly the same thing. Yabasebenzela kakuhle loo nto ngonyaka ka-2019, ended up winning the Rugby Championships and going on obviously to win the Rugby World Cup. So nangoku they are hoping ubana izawubenza loo nto baphumelele. He will send a very strong team ene-senior players that he will want ubana zibe fresh for udlala ne-New Zealand, ziyo-acclimatize, ziyohlala eNew Zealand whilst ahleli neteam eweak apha, ihafu yeteam yakhe estrong. But naloo nto Maxoli iyabanceda abadlali because it's giving them i-match time ne-game time oyinidayo before you go to such a tournament enjenge-World Cup. Imbiko ke ithi ukapteni weqembu Siya Kolisi uyoze akulungele ngoncwaba uAugust ukuba ingxenye yeqembu, okusho ukuthi ke phela uzobe engekho ke emqhudelwaneni le ye-Rugby Championship. Engabe lokho kuzoba namthelela muni ke nje eqenjini? Hayi Maxoli, ngamanzi amancane lawo. Kudala bemazi buSiya Kolisi akazuba ready for into okokubana adlale ku i-Rugby Championships. They knew into okokubana eyona nto bareyisisa nayo lixesha to make sure uba uKolisi is ready to play in France. They've got a few warm-up games abazazidlala phaa eFrance, kuko-Wales, kuka namanye amazwe aliqela endibonayo into okokubana izawunceda iSpringboks kakhulu loo nto leyo. Uyawukhumbula na the last World Cup, before bayodlala eJapan, they had warm-up games against iJapan, they had a warm-up game against I think iWales nakhona. So it will help them kakhulu wena Maxoli into okokubana babe nazo as warm up matches just before bayodlala kwindebe yehlabathi, and it will also give them time for those who are recovering late njengoSiya Kolisi, babe nayo opportunity of playing 40 minutes, 60 minutes, so that they are ready to play in the first game of the Rugby World Cup. Wethando, uma ngathiwa ke ngokombono wakho nje, ungathi ke imuphi umdlali, uma ngathiwa ke uSiya Kolisi mhlawumbe ngoba esalimele nje, imuphi ke umdlali ongakwazi ukuthi akhona ukungena ezicathulweni kaKolisi? Mna Maxoli, bendizawuthatha uLukhanyo Am outside center, but kudala ndingekho famous for that selection. Kudala nakumhlobo wenene abantu bendihleli entloko, uEben Etzebeth ukhona, he is the most senior player, he's one of our best players. So there are quite a few players, andizuphosisa, that can take the reins. Sinabo oKitshoff, who has captained the Stormers to United Rugby Championship final twice and wayiwina ngexesha lokuqala. So there are a number of these players that can definitely step up and captain this team, whether it be Lukhanyo Amo, Eben Etzebeth, unantsika uKitshoff okanye uDuane Vermeulen. There's a number of these players that I can call on. There are even young stars that we need to look at today that might be the next captain for the future World Cup, since Handre Pollard seem that they are injured. But ke there are plenty of players who are there, Maxoli, ezi-ready for uphakamisa izandla zithi, "Madoda, I can carry this burden." Kudala bemane betshintshiselana ngale captaincy before when Siya Kolisi has been injured. Hayi wethando, ngithanda ugqozi lwakho ngendlela osho ngayo ukuthi hayi Maxoli, amazi amancane, baningi abadlali abakhona bangangena. Lana Maxoli, nale Rugby Championships uzawubona it might be New Zealand into ezawusiphazamisa, but even for that game against New Zealand, they don't want to lose any of these three games, so that izawuba i-momentum lena uyongena kweza warm-up game. But I think iSpringboks, uyayazi, zizawuthi qe on the other side, zomile. Ngiyakuzwa ubala iNew Zealand njengenye yamaqela okuyiwona ukuthi amabhokobhoko kufuneka ukuthi abheke. Ngaphandle mhlambe kwa iNew Zealand, imaphi amanye amaqembu okufuneka ukuthi hayi, ama Springbok athi ukuvula amehlo impela mangabe edlala nabo? Yeah, nala Argentina, kuba ke sisathetha ngale Rugby Championships, nala Argentina abantu bayathanda ungayihoyi. It has picked up a lot of momentum in the last 2 years, la Argentina leyana. Coming World Cup, they are definitely going to be quarter finalists and pushing it to semi-finalists as well. So it's a very good thing that we are playing against such strong teams. Australia, under new management, new direction abayithathayo, they took it very late because they were before. So I'm not looking at them at all, bona. New Zealand and Argentina. But once we get to Europe, hayi ke zizawugagana lapho kude manikiniki. Njengoba kudlalwa lemidlalo emithathu nje ke Rugby Championship, wethando, ingabe kubaleka kangakanani ukuqikelela ukuthi abadlali abalimali kulomqhudelwano, ngoba hey, kungaba impela imess mangathiwa khona abalimalayo bengakafiki nasendebeni yomhlaba? Hayi, uyabona ke Maxolo, ukhuluma iqiniso impela ke lapho, because that is the one thing bonke into abayithandazela ba ingenzeki kwakwezo warm up games leading up to, because they will have about three more games after these Rugby Championships so that they can warm up to the World Cup and play some European teams. I-injuries are unavoidable ke Maxoli, ingakumbi ku-contact collision sport enjenge-rugby, kunhlithwana ngathi yigadla emgaqweni phela lapho. So uzobona nawe Maxoli into okokubana a few players are going to get injured, but that is where the depth of the team comes in. That is where these camps that they were having, these are four players in each position, comes in. Now it's time to go and fetch number three, no, number four in that position, because the number one injured. Now you only have one soldier. You need three more soldiers to go with you. So nalapho very covered depth in box. Hayi cha, ngaphandle ukuthi ngidedele wethando, ngifuna ukubuza umbuzo wokugcina. Uyakhumbula uma ugcina sixoxisana la kwakuzodlala ama Griquas nama Pumas ngempela sonto? Ha Maxoli. Ngakubuza ngathi manje ubucabanga kuzodlala, kuzowinani? Wathi wena hayi, ama Pumas ngoba abafuna basempumalanga, ama underdogs. Ah, uyafika impela sonto. Ngabheda lapho. Let's congratulate ama-Cheetahs. You could see how bad they wanted it, and you could see ukuthi it was a farewell to a lot of players who are leaving the Cheetahs. For them it was very good, close game, but also very good win for the Cheetahs, eh? Hayi cha, bekuyimpela kuwumdlalo omuhle lo. Sibonga kakhulu ke Thando Gqamane ngesikhathi sakho. Umbukeli lo bekuthando sixoxisana naye mayelana nebhola lombhoxo. Uthando ke intatheli yezemidlalo laphaya kumhlobo wenene. Njengamanje ke siqumbuke lo, bangabe sibuya sobe sesibuya nezindaba ezihamba phambili ngoba sobe sesingena ehoreni lethu lesibili.